Bueno, empezamos con un unboxing de la zapatilla Nike Zoom Fly Flyknit. ¡Empezamos! Bueno, aquí dentro están las zapas con las que competiré este año y nada, vamos a empezar a abrirlas. Es una pasada, la verdad. Acabo de verlas y me encantan. Vamos a ver, ¿de qué se trata? Abrimos la caja y aquí están las nuevas Nike Zoom Fly Flyknit. No le han puesto el número 2, es la segunda versión, pero le han puesto la coletilla del tejido que llevaremos en el upper, ¿vale? Fijaros bien. Digamos que lo que es el diseño de la zapatilla es el mismo que el de la primera versión, pero ahora contaremos porque tiene distintos materiales, sobre todo en la media suela, ¿vale? Fijaros, es preciosa, ¿vale? Deciros que ya hay 5 colores de este modelo. Las tenemos en azul, las tenemos en naranja, en un tono claro, en un negro con la lengüeta en gris y en estas, y en el negro con la lengüeta en naranja. Chulísima. Bueno, si os habéis fijado en la suela, tengo que decir que ya he corrido con ella, la verdad, no me he podido resistir y este fin de semana hice un 5000 con ellas y nada, luego al final os diré las sensaciones, la verdad. Es una pasada lo que es la zapatilla, ¿eh? A nivel de ingeniería, a nivel de materiales, de acabado, es una auténtica pasada. Bueno, vamos a empezar por la parte de arriba de la zapatilla, ¿vale? Está compuesto de un material llamado Flyknit y es el que le da nombre a esta segunda versión de la zapatilla. Es una malla que está hecha en una sola pieza, no hay costuras, buscando ligereza, elasticidad y sujeción, ¿vale? Evitando roces. Es una zapatilla que está muy bien construida, muy bien cerrada aquí en el collar, aunque no tenga prácticamente estructura comparada con la primera versión. Los ojales muy disimulados, ¿vale? Fijaros ahí, muy disimulados, y los cordones son totalmente planos. Continuamos, aquí en la parte trasera tenemos este cogedor, ideal para podértelas calzar bien, y aprovechan para que sea un poco reflectante, ¿vale? Con estos colores tan vivos, tan llamativos, hacen que se nos pueda ver cuando va anocheciendo. La verdad es que es muy vistosa la zapatilla, es una pasada, es preciosa, ¿vale? Con las geometrías de la media suela, ya características, haciendo aquí esa cuña. Continuamos, vamos a hablar de la suela. Me voy a dejar la media suela porque es donde están todas las novedades realmente de la zapatilla, aparte del upper. Y vamos a hablar de la suela. La suela es realmente la misma que teníamos en la primera versión, ¿vale? Con las mismas formas geométricas, repartidos los materiales de la misma manera, es exactamente la misma que la primera versión, ¿vale? Bueno, tengo un amigo que me ha dicho que le ha llegado a durar incluso hasta 700 kilómetros. No sé si durará tanto esta zapatilla, pero bueno, si me durara a mí también 700 kilómetros ya
me daría un canto en los dientes. No creo que dure tantos kilómetros. Yo la voy a utilizar simplemente para correr carreras, 5.000, 10.000 e incluso miles maratones. Vamos a pasar a la media suela, que es donde se encuentran las grandes novedades. Nike ha sustituido el Lunarlon por el material de nueva generación, el React, que hace que sea una amortiguación más suave, pero a la vez también más reactiva, ¿vale? Te aporta un plus de amortiguación y es más, es una amortiguación más duradera. Conforme pasan los kilómetros continúa aportándote exactamente lo mismo. Una de las novedades es de que ya le han insertado la misma placa de fibra de carbono que lleva la Vaporfly, ¿vale? Esto te va a dar un plus de reactividad. La transición de la pisada va a ser mucho más eficiente, mucho más rápida, ¿vale? La verdad que la zapatilla puesta no te enteras de que la llevas. Es una pasada la sensación, el equilibrio que tiene entre amortiguación y reactividad es brutal. Más aparte la sujeción del pie, prácticamente no notas nada. No tienes rozamiento, no tienes... La verdad que es una pasada. Ya os lo he dicho antes, no me pude esperar a hacer el unboxing y la probé este fin de semana y las sensaciones fueron muy curiosas. Bueno, el que haya tenido la primera versión ya lo sabrá, pero el que no la haya calzado todavía, cuando te pones por primera vez la zapatilla es espectacular, porque es una sensación indescriptible, no es una sensación que has tenido con otra zapatilla. Es una zapatilla que te da la sensación de que tiras hacia adelante. Tú te la pones y te da la sensación de que te vas hacia adelante, te incita a dar un paso, ¿vale? Eso hace que en carreras siempre vayas totalmente concentrado en ir hacia adelante. Bueno, el dorso de la zapatilla es de 10, ¿vale? Tenemos en la parte posterior una medida de 23 milímetros frente a 13 milímetros en la parte anterior, la parte de los metatarsos. Y a nivel de peso, nos encontraremos en un peso de 250 gramos para las versiones de hombres, aproximadamente, ya sabéis que dependiendo de la talla que tengamos, pesará un poquito más o menos, y en la talla de mujeres estará en torno a los 210. Bueno, lo último deciros que la zapatilla es de horma estrecha, con lo cual si tienes el pie fino te va a ir genial, como a mí, pero si tienes el pie un poquito anchito te va a oprimir un poquito, deciros que es para gente con pisada neutra y sobre todo gente con constitución ligera media, ¿vale? Recomendada para hacer series, obviamente, y para competiciones yo creo que hasta media maratón si tienes una pisada normal, y si tienes una pisada con cierta técnica, con cierta calidad, puedes llegar incluso hasta el maratón. Después de estrenar la zapatilla, después de hacer un calentamiento de 5 kilómetros, de hacer una carrera de 5 kilómetros y de soltar 2 kilómetros, o sea, un total de unos 12 kilómetros, ya me puedo hacer la idea del tipo de zapatilla que tengo ahora mismo, de la zapatilla que me he cogido para competir este año, y todo positivo,
apenas una cosita que, bueno, que es normal, es lógico, pero impresionante la amortiguación, la cantidad de amortiguación que tiene para lo ligera que es. La sensación calzada es brutal, es un guante, no pesa nada para la cantidad de entresuela que tiene, es reactiva. También te da la sensación de que te impulsa un paso más, siempre un paso más, das un paso y ya está tirándote hacia adelante para el siguiente paso. Eso facilita mucho cuando ya estás llegando al tramo final de una carrera. Luego, ¿qué decir? Ajuste, no te enteras de nada. He hecho una cosa que nunca debe hacer un corredor, que es estrenar una zapatilla en una carrera. Pero bueno, las ganas me podían, eran simplemente un 5K y quería estrenarla. Así que la sensación ha sido brutal, ha sido genial. Me ha adaptado desde el primer metro, la verdad. La zapatilla es preciosa, es muy cómoda, ajusta genial, perfecto, es muy reactiva, tiene una amortiguación increíble para lo reactiva que es. La verdad que tiene un equilibrio, velocidad, comodidad, es perfecta, macho, es perfecta. La verdad que siempre corro con mixtas, Boston, Kinvara, Zante, pero esta zapatilla la supera con creces. Solo tiene una pequeña pega que le he encontrado, y es que en curva cerrada pierdes un poco de agarre, la verdad. Pero bueno, qué zapatilla fina, qué zapatilla rápida, no pierde agarre en una curva cerrada. Quitando de eso, la zapatilla es un 10. Y desde luego, para lo mal que había empezado la temporada, sé que gracias a ella, bueno, gracias a mí también, pero gracias a ella hemos conseguido un trofeito. Así que nada, la primera impresión, en una escala de 0 al 10 le pongo un 9,5, claramente. Una de las mejores zapatillas que he tenido nunca, la verdad. Bueno, así que nada, os voy a poner unas imágenes de la carrera, del podio. Y nada, la verdad que no podía haber estrenado en un sitio mejor y quedar más satisfecho, la verdad. Os la recomiendo 100%, ¿eh? Venga, hasta luego. Chao, chao. Bueno, y aquí las guardamos ya hasta la próxima carrera.